Oh no, toda la maquinaria se está dañando. Ahora tendremos que trabajar con las manos. Oh no, ya lo dije. Ahora solo tenemos las manos. Hasta ahora no han construido el parking. ¡Oh, no! ¡Qué mal! Harley Quinn, se dañaron todas las máquinas. Sin ellas es muy lento. No sé cómo hacer. ¡Sin excusas! ¡Termina rápido! Ahora tendré que usar mi superfuerza. Hall es fuerte. Hall lo resuelve. Hulk. Hulk, ¿qué estás haciendo? Hulk necesita terminar el parking. Wow, pero tienes mucho trabajo, Hulk. ¿Por qué no usas la maquinaria de construcción? Está dañada. Te entiendo, pero eso no es un problema. Ahora lo arreglaremos. Parece que aquí hay un problema hidráulico. Es fácil de arreglar. A las máquinas de construcción debemos hacerle mantenimiento de vez en cuando para que no se dañen. Genial, ahora probemos. ¡Jaja! Muy bien, funciona ahora. Muy bien. ¿Podrías echarle un ojo al tractor? Creo que allí tenemos el mismo problema. Arreglémoslo. Estoy muy cansado. No te preocupes, Hulk. Ahora te ayudaremos. Oh, no. No sube. Esto se ve un asunto serio. Creo que deberemos arreglarlo en el taller. ¡Vamos allá! Ya he arreglado el camión. Ahora, ¿qué más falta, Eduardo? A Hulk se le están dañando todas las máquinas en la construcción, así que lo vamos a ayudar arreglando esto. No pasa nada. Ya he arreglado otros iguales. Vamos allá. Listo. Ahora intentas usarlo. Intentémoslo. ¡Oh! Funciona, pero hace un sonido muy feo. Hace falta lubricarlo, así que echémosle un poco de aceite. ¡Ja! ¡Genial! Todo funciona. Es hora de llevárselo a Hulk. Yo también quiero ayudarlo. ¡Vamos! Hulk está molesto.
¡Wow! Hulk, cálmate. Ya hemos arreglado toda tu maquinaria, así que puedes tomar un descanso. Estoy muy cansado. Hulk no quiere trabajar más en la construcción. Ja, no pasa nada, Hulk. Démosle un trabajo a Hulk. Puedes venir conmigo a trabajar en el taller, pero siempre y cuando terminemos esto. Jaja, si quieres, puedes descansar. Yo me encargaré de esto. Hace tiempo, Hulk no descansaba. Trabajar así no está bien. Siempre el trabajo debe traer alegría y no estrés. Ahora arreglaré el asfalto. La aplanadora ya funciona. Jaja. Jaja. Me gusta utilizar estas cosas cuando funcionan bien. Ya terminé el trabajo gracias a ustedes, chicos. Se los agradezco. ¿Te das cuenta? ¡Lograste hacerlo! Hulk no va a trabajar más contigo. Me genera mucha infelicidad. Trabajaré con Eduardo. ¿Qué? ¿Y ahora? ¿Quién me construirá el supermercado? Ese ya no es problema de Hulk. ¡Chao! Chicos, debemos recordar que si tenemos personas a nuestro cargo, debemos tratarlas muy bien para que no se vayan y se queden con nosotros. Y a ustedes, chicos, los veré en un próximo video. Cuídense y hasta luego. Y ahora yo tendré que buscar nuevos trabajadores.